Аҿырпын, абыкь, амырзакан, аԥхьарца уҳәа ҳаамҭазы лассы-лассы иуԥымло, уимоу, ахархәаразы иӡхьоу ҳәа иԥхьаӡоу ажәытәтәи амилаҭтә музыкатә рҳәагақәа ахархәара рымоуп аоркестр аҿы. Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә жәлар ринструментқәа роркестр еиҳаракгьы еиднакыло аҿар роуп. Аоркестр иалоуп акультура аҳәынҭқарратә ҵараиурҭа аҵаҩцәеи аушьҭымҭацәеи. Иара асахьаркыратә напхгаҩыс дамоуп амилаҭтә музыка рҳәара азҟаза, Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩы Денис Арухаа. Родион Ҵәыџьба ихьӡ зху Очамчыратәи акультуратә хан аҿы имҩаԥгаз аконцерт иаҭаарц рылшон изҭахыз зегьы. Аҩналара хәыда-ԥсадан. Иазгәаҭатәуп аконцерт ахәаԥшразы иааиз хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра гәахәарыла ишрыдыркылаз. Ижәбон зегьы иргәаԥханы, ргәы хыҭ-хыҭуа ишазыӡырҩуаз, ишахәаԥшуаз, еиҳарак кәкәыс ирымаз абарҭ аҿар еизҳауа ахәыҷқәа абри ргәаҿы инаганы, рхаҿы инаганы зегьы иахьыддырбаз даараӡа гәахәара ду ҳнаҭеит, иҭабуп ҳәа анраҳҳәоит. Зегьы абри аҩыза аџьабаа баны иахьааз даараӡа ргәы ҟарҵеит, Очамчыраа еиҳарак абра иҟаз ахәыҷқәа аҿарацәа даараӡа рхы ргәаҿы инаргоит, абри абзиарахь иазхәыцуеит, аԥсуа рҳәагатә инструментқәа аԥсуа ишитәу, абжьы шрымоу, еиуеиԥшым абжьқәа рыла ианеилоу, зынӡа егьырҭ асимфониа оркестрқәа раасҭагьы абжьы шрымоу, убри иахьыддырбаз, иахьыддырҳаз даараӡа иаҳгәаԥхеит. Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә культуратә ҭынха ахьчареи рминистрра аспециалист хада Ада Мыргәымба иазгәеиҭеит, аиԥш зеиԥшу аконцертқәа рымҩаԥгара иааиуа ашықәсазы Аԥсны егьырҭ араионқәа рҿгьы ишазгәаҭоу. Ҳара ҳаплан аус адаҳулоижьҭеи абар ԥшьышықәса ҵуеит, сынтәа раԥхьаӡа акәны абри абас еиԥш иҟоу аоркестр раԥхьаӡа акәны иалаҳархәхьеит. Иқәгылахьеит Гәдоуҭа афилармониаҿы иахьа ахԥатәи аконцерт ауп, Очамчыра, егьыс иааиуа амзқәа ҳгәы иҭоуп иҵегь Аԥсны араионқәа ахи-аҵыхәеи ҳарҭааны абас еиԥш иҟоу аконцертқәа аҟаҵара ҳаԥхьаҟа иазԥхьагәаҭоуп. Аконцерттә программа шьақәгылан акыр аинтерес аҵаны. Еиҳаракгьы инагӡаз Оҭар Хәынҵариа иаԥҵамҭақәа ракәын. Урҭ рыбжьара иҟан аранжировка зызугьы. Иара убасгьы аоркестр арепертуар иалан Кавказтәи аиашьаратә жәларқәа рмилаҭтә музыка. Ҳарҭ ҳахьықәгылақәо сҟара ирацәамзар ҟалап макьана, ҳаиҿкааижьҭеи ус уамак аамҭа ҵӡом. Аха убри аамҭа иалагӡаны ҳахьықәгылахьоу нас, згәы иаамыхәаз ҳәа аӡә дысзалкаауам. Зегьы иргәаԥхоит, напеинҟьарала иаҳԥылоит, игыланы иаҳзеинырҟьоит. Убри аҟнытә, ҳазҿу аус, ҳазқәу амҩа иашоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аконцерт цон сааҭк иназынаԥшуа, уи анхыркәшаха анаҩсгьы азал аҿы акыраамҭа еихсыӷьуамызт анапеинҟьабжьқәа. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.